Punta na naman kami ng dagat, guys. Day-day. Natago sa toalya. Aranas! Aranas! Sa Aranas! Inaato sa eskwelahan age. Jam! Sa eskwelahan age. National! Dili, dito ba sa kuan? Straight. So dili ni free. Dili, 800 ang cottage. No. Jam-jam maron treat. Treat ron jam-jam. Dili. Ubos sila antik. Treat ni jam-jam. Sa cottage. Ay, mami. Dito na han. Dito dia. Uling na to. Paan man na? Private. May tagi. Private man sa dato atuan. Aranas Beach. Di ba kato kay ilaha dito nga balay. Ang katong ubos ilan ti mari. Tupad. Ato pa daw. Tupad sa atuan. Tindo to dagat natin. Sanahon lang ni nato. Barafon. Uy, ito'y padakling. No, basta pusing niyo. Wala man may ka-try diha. O, diha lang. Ito, aranas na diha alit kita. Kana? Kanang kalsada? Ayaw, masugod naman ito ang kuan gyapon. Layo lagi diha. Pero na may gaali, balay. Oh, private ni napalit ni. Na, tanawa. Bago man eh. Bago po ni nga beach chillax. Ha? Kana ba na sakyanan dong, kana. Diha mi nangaligo ato ni. Nadiha han. Han. Dira. Now open. Okay tao. Tago. Sir, mosulod me. Ha? Wala, mosulod pa me. Ah. 2, 4, 6, 8, 9. Ah. Wala na kamera. Pila? 30. 8 man to sa una, no? Katong kita nangaligo ta 8. Wako ka kuan. 8. Oh, naaraman jam. Panang limnon. Diri lang daplin han ah. Han. Diri ra oh. Han. Dara ba? Kuan yung tingog ko. Ano lang to para doon si Lola na kalako. Okay, sibog. Abante. Bante. Ha? Ay, di man mulog. Padere, mas Tawag ko dire. Han. Ano ang mas dagan ani?
Adto dito. Na, kuha na na. Okay. Sibo gamay han. Han. Nailubi sibo gamay. Sibo gamay kay nailubi. Ira man na mahulog. Abante gamay wala man nailubi diha. Asa daw? Wala man ay bunga. Ha? Sada? Sibog pa kay wala nay bunga. Mahulugan? Wala may bunga. Oy bunga. Ato na ilan daw. Na. Nindot ba? Okay, we're here at Aranas Beach Resort. Sukang pinakurat. Boy, tinutong agad. Sige ra, okay ra. Okay ra, basta. Okay ra. Basta mo paig. Oh. Grilled tuna, tulingan and pork. Kana mo ilamas day. Ha? Orbe, Init ba oy? kana ikuan sa sinigang. Gumayag sabaw day. Tara na? Imuti dire kina minuta. Aw. Malata na dagan ni sabaw. Hindi ko alam. Sorry po, di ko alam. Luuya sa kilo pinto na nagkagutay-gutay. Wala ba ni naluto lagi? Nahanap ko yan. Ligo tayo ng dagat, guys. Maalon-alon na dagat. Maalon-alon na dagat. Poho, nag kwarta. Ha? Nahon sa na-eskwila. Nahon sa na-eskwila, ha? Ha?
Gusla na guys. Ihatid